Fi'n gweithio dros Ymlaen Llandysul a Pontweli a ni wedi bod yn gwneud prosiect adfywio'r dref. Y syniad yw oedd i wneud yn hollol wahanol i beth bynnag sydd wedi digwydd o blaen. Ei clywed lleisiau wahanol, llwyth o lleisiau wahanol. Dechreuon ni gyda'r ardd yn wneud food resilience, wedi wneud ynni, ni wedi wneud cerddoriaeth yn y porth, ni wedi wneud doi gyda ffydd, o'n i'n lwcus i mynd i Tysul a Ffynnon. Fi wedi wneud YFC hefyd, athon ni 'na a oedden ni ffito mewn i uh, break bach nhw i just clywed lleisiau nhw. Um, nathon nhw gyd o'r questionnaires i fod yn fair. A ni wedi bod yn lwcus heno i ddod Young Youth Club. Mae hwnna mwy amdano fel beth sy'n ma'n barod, beth ni'n licio amdano fe, beth chi'n licio wneud falle mas tu fas y clwb ieuenctid hefyd. Achos fi'n gwybod loads o pobl ifanc sydd um, hoffi fel pethau fel IT neu media neu performances a mae dim lot yn digwydd um, rownd Llandysul. Fi'n gwybod mae un drama class um, digwydd yn Llandysul, enw Doyle's Drama Academy. Ond besides that, doedd dim byd arall digwydd i pobl ifanc i fi gwybod. Fel ffwtbol, mae pêl-droed i gael, mae criced, mae rygbi, a mae y Les Centre lan y top, a boxing hefyd, ond hwnna jyst rhai ar sports, ond fel fi, sa'n rili hoffi sports. Like here it's brilliant, youth club's amazing, but like it's quite hard because with like, I don't know, there's a lack of things outside of like the youth club, which I get it, the youth club's meant for the youth. It's brilliant what is here, but if we need a break or it's too like stuffy inside, it could be good to have other options because the park's good. But then again, there's not even a working roundabout and the seesaw creaks more than my knees do. So, you could have a skate park or even just like, you know, I don't know if you've ever been to Drefach, but there's like, there's a, there's, there's like a ramp. You know, there could just be like one ramp, just to have that element of skate. Mae nofio i gael, lle nofio. Parc, mae hwnna'n fine, ie. Yeah. Cricket club, ie, yeah, fun. Wel, mae ti'n chwarae pêl-droed, rugby, chwarae lot o fathau. Ffynnon, mae youth club lawr yn Ffynnon hefyd. Back trails fel lan tu ôl fel tai, lan fyna rhywle. A fel, dych chi'n mynd lan 'na am dro, neu fel build o stwff, chwarae gwmpas gyda ffrindiau. If I was to say now, right, you can have anything extra in Llandysul, I know how much you love this place, but if you were to have something extra here, what would that be? Would that be something to do with your hobbies? I'm not sure, maybe like more food options, because CK's doesn't have anything for me to eat and there's not many restaurants here, because Pizza Choice, I'm dairy free and I can't have I'm any so of the with you. pizza, and I can have the chips, but it's like they're a bit boring on those, so some more dairy free options, or maybe like an ice cream place that also does dairy free. Well, what's needed is a comic book shop, for one, more tourism. 2, the youth centre's good, and 3, maybe a bigger park. Biking, trails, dych chi'n neud stunts off hwnna. Ie, yeah, hwnna bydd licen ni gweld. Arcade, fel mwy o stwff chwaraeon, er enghraifft fel badminton, basketball, beicio trails, stwff fel 'na. O, falle skato hefyd, fel skating ramps, fel yn Cyfyrddin. Heno beth o'n i'n trial wneud oedd ysgogi syniadau yr pobl ifanc, achos ar diwedd y dydd eu geiriau nhw sydd yn bwysig, eu lleisiau nhw sy'n bwysig. A jyst cael nhw i feddwl, o ie, beth sydd yn grêt ambyti Llandysul? A wrth gwrs, beth bydden nhw'n licio gwella? The idea is that we use this evidence that we gain to listen really carefully to what most people are saying, and we chase the money where we can. Yeah, chasing grants to help the community, basically. The big idea that is very, very different is that we're putting it all back up to the community as well. So where we've maybe consulted with certain groups, if they feel that that information would be helpful to them, we're happy to share it with them. And then more importantly, we're putting it back to the community so you can see what's been gathered.